khabar semua? So, meet me again in this channel. So, I'm Alexis Wandisa. So, how are you? So, you now in my channel, Portu Java channel, Portugese and Javanese. Hari ini saya nak masak satu lagi menu yang amat my favorite ya, saya punya kegemaran. Satu makanan kegemaran. Saya rasa mungkin juga merupakan makanan kegemaran anda. Jadi kalau makanan kegemaran ni biasanya dia akan masak berulang-ulang kali kan. Jadi hari ini saya masak lagi sekali asam pedas, tetapi macam saya bagi tahu, asam pedas ni dia bergantung kepada pedas ni selain daripada bumbu rempah masak yang betul, dia juga bergantung kepada ikan atau ayam atau daging yang disediakan. Ini saya nak buat kepada anda asam pedas dengan menggunakan mistus fish ataupun ikan baung. Jadi bagi penggemar-penggemar suka ikan baung ni, terus menonton di video ni sebab saya akan paparkan daripada A sampai Z. Kita nak masak asam pedas ikan baung. Nak buang masa, tak perlu nak bebel banyak. Intro dia sikit saja cukup. Daripada Johor kita terbang ke Jawa dan mungkin kita akan singgah ke Portugal. Dipaparkan di channel ini untuk tatapan anda semua. Semua menu yang lazat-lazat, semua menu yang bombastik hanya terdapat di channel Portu Java. So let's check it out this video. So look at this, is what is our fish today. What do you think? What kind of this fish? Ikan apakah ini? Kalau di Malaysia, dekat Malaysia dipanggil sebagai ikan baung. So in Malaysia they call ikan baung, but in English they call mistus fish. Ini adalah bentuk ikan baung. Bagi mereka yang tak pernah tengok ikan baung, macam inilah rupa ikan baung. Saya beli dekat pasar. So macam ni ikan baung. Sekarang mari kita tengok bahan-bahan untuk kita buat, untuk kita masak ikan ni. So as you know, today we want to make asam pedas ikan baung je. Asam pedas lalu, tapi ikan baung tak pernah lagi kan. Mistus fish asam pedas. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia. Okay. Also look at this. This one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ni. Onion, garlic and ginger, bawang putih dan halia secukupnya. For our aroma, this one is a touch ginger ya, ataupun bunga kantan. And this one is a 1 inch of belacan. This one is adalah belacan segar saya beli dekat Melaka So secukupnya. This is a shrimp paste ya, belacan. Saya suka asam pedas saya letakkan fenugreek ataupun halba. This one is a 1 teaspoon of fenugreek ataupun halba. And this one is a pickle cabbage ataupun kubis jeruk kubis asin. Suka letak ada kubis asin, jadi sedap sikit kita punya asam pedas kita. This one is a dry red pepper ataupun lada kering after I soak and soft and tender. Selepas saya rendamkan dengan air panas, buang biji, lembut supaya kita boleh blend, okay? And this one is a brinjal ataupun eggplant ataupun terung. Saya hari ni kita buat asam pedas, kita letak terung sebab bendi tak jumpa. Tapi terung pun sedap juga Also we need this one is a tamarind juice ataupun air asam jawa untuk kita masukkan pada kuah kita. Nama pun asam pedas mestilah kena ada tamarind juice. Ataupun kalau tak ada tamarind juice, kalau tak ada air asam jawa ni, boleh letakkan asam keping tamarind peel pun okey juga. And this one is a laksa leaf ataupun daun kesum. Tapi hari ni saya letak dulu daun kesum dan juga bunga kantan. Okay, so now let we cook. Mari kita masak. Okay, so now we want to preparing our grounded ingredient, bahan-bahan yang harus kita kisarkan, yang akan kita kisarkan. This one is onion, garlic and ginger, bawang putih dan halia. And this one is a belacan or shrimp paste. And fenugreek ataupun halba. And this one is a dry pepper, okay, dry red pepper. Kita masukkan lada kering. We blend it together. Kita kisarkan dia halus So this one is our fish. I cut and I clean it selepas saya bersihkan dan saya potong-potong bertuah kita hari ni sebab hari ni kita ada dia punya telur dia, nampak tu. Dia punya telur dia. Bermaksud ikan ni ikan betina lah, dia bertelur kan. Nak tunjukkan ialah saya letakkan nampaknya jawa kita kena basuhkan dia dengan air asam jawa supaya hilang lendir-lendir dia. Dan kita akan bilas 2-3 kali We wash it 2-3 times, okay, untuk hilangkan bau hanyir dia dan lendir-lendir dia. Sebab ikan sungai memang ada lendir So now we preheat this oil. Kita panaskan minyak ni. And then we sautering our grounded ingredient, bahan-bahan yang telah kita pisahkan Okay, so look at this, nampak ni. The oil is come out to the top Dia punya minyak dia dah terbit, aroma dia pun dah terbit. Okay,
cantik kita punya bumbu asam pedas kita. Nampak ni? We add in plain water ya, air secukupnya. Jangan terlampau cair Saya punya asam pedas saya tak suka buat terlampau cair. Dia mesti agak pekat sikit ya, tidak terlampau pekat dan tidak terlampau cair. Okey, macam ni cukup. Also we add in this one is a tamarind juice ataupun air asam jawa. Okey. Okay, so now we mixing well. Kita adukkan merata. Tunggu sampai dia mendidih Macam biasa So now we add in this one is a salt, sikit garam. You can have MSG or sugar. You boleh letakkan MSG ataupun gula, terserah kepada cita rasa anda. Jadi saya tak payah tunjuk lah sebab ikut cita rasa you kena estimate sendiri, okay? Okay, so bila kuah dah mendidih, our boiling asam pedas is boiling. Masukkan terung dulu This one is a brinjal. Sebab terung ni kena masak awal because kadang-kadang terung ni dia lambat masak Okay, our brinjal maybe take a time to cook. Okay, so we add in first. Okay, kita masukkan awal dulu. And this one is a touch ginger ataupun bunga kantan. Untuk aroma kita masukkan together with the laksa leaf ataupun daun kesum and we mixing well. Okay, so now after 2-3 minit, selepas 2-3 minit kita punya terung kita macam dah nak masak ni kan. So now we add in our fish. This one is a mistus fish. Okay, and then we add in. Okay, kita masukkan ikan kita. And slowly we stir it. Okay, kita kacaukan, kita adukkan dia pelan-pelan. Okay, jangan sampai dia hancur, bagi dia masak dulu. Okay. Also lastly we given pickle cabbage ataupun kobis asin kita masukkan sedap kita punya asam pedas kita hari ni. Ada kobis asin, ada terung So let it cook within 2-3 minutes dalam 2-3 minit lagi. Okay, so look at this. Okay, after 2-3 minit nampak ni dia dah semakin memekat kita punya asam pedas kita. Dan look at this, our ikan baung dia. Ya, ini adalah dia punya fish dia, dia punya kepala dia nampak ni. Memang sedap Look at this, nampak ni dia punya isi dia nampak ni. Ya, jangan sampai hancur Jangan sampai hancur sebab kalau kita godik-godik selalu nanti dia hancur, tak sedap pula kita punya ikan kita So nampak ni pekat dan likat kuah. So now is done, is ready to be served. Kita akan hidangkan. Tada! So ini dia asam pedas ikan baung dengan kobis asin, ada terung pun ada dalam ni. So this one is a asam pedas mistus fish. My version Pulau Jawa. So this I have a cencaluk. Saya suka makan asam pedas dengan cencaluk. Dan juga this one is a parkiabi ni, petai. So now I zoom it for you. Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so how are you today? So meet me again in this channel. So look at this, ini adalah asam pedas ikan baung or mistus fish asam pedas. Kita letakkan dia dengan kobis asin dan juga ada terung. Tanpa membuang masa, marilah kita makan, marilah kita cekikkan dia kan. Asam pedas ni my favourite Jadi memang kerap masak asam pedas, tapi saya akan paparkan dekat channel saya dengan menu ikan yang berbeza-beza sebab dia mempunyai cita rasa yang berbeza-beza. Okey, so ini adalah ikan, kepala dia saya ketikkan. Kita rasa dia punya kuah dia dulu Asam pedas ni kena rasa dia punya kuah dia dulu kan. Sedap sedap, tak pernah berubah tak pernah berubah sebab ayah masak kan. Jadi memang sedap sama rasanya. Cuma hari ni kita menggunakan ikan baung So kita ambil dengan terung, kita makan dengan nasi.
Ya, hari ni saya ada petai. Saya memang favourite kalau makan asam pedas. Kalau boleh ada petai, ada cencaluk, itu memang dah cukup bagi saya. Okey. So kita makan dengan kita punya terung. Kita ambil isi ikan ni. Yang ni yang bahagian yang ada dia punya telur dia kan. Nampak ni dalam dia telur tu. Kita ambil isi dia sikit. Okey. Isi ikan baung ni Okey. Kita nak makan isinya dulu, okey. Memang sedap. Gustoso. Enak. So kita ambil lagi isi dia. Ikan baung ni daging dia manis sebab ikan baung tu masih fresh. Jadi daging dia memang manis, lemak, memang patut dia mahal harga dia. Sebab daging dia memang sedap dimasak lagi asam pedas macam ni kan. Dengan ada telur macam ni memang sedap This one is the brinjal. Memang sedap you all. Kan? Nampak ni kita makan dengan kobis asin. Saya makan kobis asin dulu. Saya ambil kobis asin dia memang sedap kan. Okay. Memang enak. Gustoso. Saya masak memang sedap Tak percaya kena cuba tak kat rumah. So, kita makan dengan petai. Ambil isi dia sikit dah. Kita makan dengan cencaluk. My favourite ni. Kalau dulu ni berpinggan-pinggan habis sekarang kita kena estimate makan kita Kata nak diet kan. Bila cencaluk dan juga petai menyatu dalam mulut kita, ditambah lagi dengan asam pedas ni, memang tak tahu nak cakap memang sedap Kasih kuah asam pedas, kita kasih lagi petai, cencaluk sikit dan kita ambil ni telur dia. Mana telur dia? This one is the telur ikan baung ni. Okey. Kita masuk kat mulut kita. Lagi satu, okey. Maka nikmat Tuhan yang mana lagi yang kamu harus dustai. Masak simple macam ni, cencaluk, petai dengan nasi, dah menjadi satu menu yang sedap sangat. My favourite is, saya orang Pulau Jawa. Asam pedas ni merupakan menu bagi masyarakat Johor asalnya. Dan memang sedap, very simple dan memang sedap. Terkenal seantero Nusantara. Okey. So kita ambil ikan ni, isi ikan. Kita makan dengan terung je. Ambil terung, okey. Dan kita makan dengan isi dia. Okey. Okey, satu lagi. Enak you all, sedap. Anda bagaimana dengan resipi hari ini? Hopefully anda semua suka. Hopefully anda semua enjoy. So sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resipi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wadi Islam untuk anda semua. Bye.